Nyob zoo, kuv yog Hnub. Zoo siab nej los koom kuv saib daim video ntawm no. Hnub no kuv xav qhia nej txog ib qho lawv hu tias hydrotherapy treatment. Qhov no yog ib qho kev siv dej kub dej txias thiab nab kheem los pab yus tej kev mob kev nkeeg. Es kuv yuav qhia nej hais tias qhov no pab zoo li cas no na. Qhov no mas yus siv cov dej no los pab rau ob lub ntsws kom ua hauj lwm zoo, ua tau pa zoo, kom lawv noj qab nyob zoo tej ntawd, thiab yus siv es kom los pab yus tej ntshav tej ntawd khiav kom zoo, es yus thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg. Ho yog yus mob taub hau, dias taub hau tej ntawd los nws yeej pab tau rau tej yam li ntawd thiab pab tau rau tus kab mob coronavirus. Ok, cov khoom no yog cov uas nej yuav tsum muaj ua ntej nej ua tau qhov kev kho mob no na. Ces thib ib tshaj mas nej yuav tsum muaj daim pua pua no, daim no nej txhob txwm muab pua no kom dej txhob ntub hauv carpet tej ntawd na. Ces nej yuav tsum muaj ib txoj phuam loj loj li no tiag nram ko taw no, es ib chim ua tag ces so taw. Nej yuav tsum muaj lub pob tawb zoo no na. Hom twg los tau, nej muaj cov thoob es qis qis nej siv tso dej kub es tsau ko taw los tau. Ho peb nyob tom tsev no ces peb tawm tsis tau ces peb siv tej peb muaj no. Nws yuav tsum muaj ib lub no ntim cov dej txias thiab ib txoj phuam me me npog taub hau no na. Nej yuav tsum muaj peb daim phuam ntawm no, peb txoj phuam ntawm no, kom nws ib nyuag tuab thiab loj me ntsis. Ib pliag kuv mam qhia nej tias ua dab tsi. Yuav tsum muaj lub hnab khwb hnyiab cov me me no na. Muaj ib ob lub los yeej tau. Yuav tsum muaj ice lossis naj kheem yom. Yog hais tias koj tsis muaj naj kheem li no, no ces koj kuj siv tau muab dej ntim li no, muab nws tso saum freezer kom nws khov ice li no. Es yuav tsum muaj ib txoj phuam lossis ib daim ntaub me me li no, ib pliag kuv mam qhia nej hais tias ua li cas no na. Ok, ces ntawm no yog nej muaj li no no ces nej siv qhov muab ntim hnab no los tau. Es nej ntim li no ces nej muab daim ntaub npog li no. Qhov no mas muab tso ntawm tus tib neeg uas nws pw no lub caj qwb os, mas thiaj li tsis txias txias heev rau nws na. Ho yog koj tsis muaj naj kheem li no no ces koj siv lub no, koj siv lub no es muab nws npog li no kom nws tsis txhob txias txias heev rau tus tib neeg ntawd lub caj qwb, ces muab nws tso no ib pliag nws mus lub taub hau los nyob ntawm no ces qhov no npog nws caj qwb na. Ces txoj phuam no kuv nyuam qhuav muab nws ntub dej tag muab tsis kua zoo zoo tag na. Ces nej muab nws quav li no, qhia nej os, quav ob ya, quav ob ya ntxiv li no. Ces nej ho muab quav peb ya na. Tau li no ces nej muab ntim lub hnab khwb hnyiab me me es kuv qhia nej ntawd na. Muab ntim li no ces peb yuav coj mus tso hauv microwave zoo li 5 nas this tej ntawd kom nws sob so. Ces peb coj mus tso hauv lub microwave 5 nas this. Ok, ces nws nres lawm, muab nws thau. Kub kawg. Ces twb npaj tau ib daim ntxiv thiab, ces muab daim no ntsaws rau hauv, ces ua 5 nas this. Ces coj daim no mus ua rau tus tod. Ok, ces tau los ces nws kub kub sov sov li no. Ces qhov no yog tso ntawm nws nrab qaum, ua daim kub kub no tso ntawm nws nrab qaum li no. Yog kub dhau nws uv tsis tau ces koj muaj ib txoj phuam li no koj kuj muab nws nthuav li no yom. Nthuav ib qho no tau ho muab quav ua ob qho no los tau, nyob ntawm seb nws thev tau li cas. Ces muab ua no kom txhob kub kub nws heev ces, ok, ces koj los lauj, koj los pw ntawm no. Saib puas kub koj heev. Puas kub? Perfect. Ok, ces muab qhov no tso ntawm koj caj qwb, qhov naj kheem no. Puas txias heev, tab tom los? Ces muab ko taw no rau, tus no nws kuj muaj ntsis mob taub hau tsis tsawg thiab ces peb muab qhov naj kheem tso ntawm caj qwb kom pab nws txhob mob taub hau. Kuv muab txav ib nyuag ze zog rau. Ces ntawm no dej kub kub sov so ces muab nws ko taw rau hauv, puas kub heev? Tab tom los? Ces thaum ua no lawm ces mam li mus nqa txoj phuam wb nyuam qhuav muab rau microwave es sov so ntawd na, los ua ntawm nws xub ntiag na. Ces Ces nqa tau daim kub kub no los ces thau, nws kub kub heev os. Mas tus ntawd tej zaum nws thev tsis tau ces muab ib daim phuam no npau ntej tso. Yuav tsum ua kom tsis txhob kub nws hauv siab thiab ntawm caj pas ntawd. Koj puas hnov kub? Tab tom so so los? Ua li no los tau. Ces kuv yuav mus muab qhov txias txias, ib daim ntaub txias txias, tso dej txias ntawd los npog nws taub hau no, vim tias lub hlwb nws tsis nyiam kub na. Koj muab ib daim pam nyias nyias los vov nws na, es kom nws cov pa kub kub no txhob dim pa tej ntawd na. Es koj muab daim ntaub no ntub cov dej txias txias no muab tsi kua tag ces daim no mus npog nws taub hau na. Ua li no kom txias txias rau nws lub taub hau ces thiaj li pab kom nws tsis txhob mob taub hau, thiab pab kom lub hlwb tsis txhob kub kub heev. Koj muab daim pam li no los sis cov nyias zog na, ces koj muab vov nws na. Vov kiag nram ko taw li no es kom cov dej sov no kuj sov es txhob txias txias heev. Ces thaum es cov dej sov nram ko taw nws ib nyuag txias zog no ces koj noog tus ntawd os, nws tias ib nyuag txias zog no ces koj mus muab dej kub kub los hliv me ntsis hauv ua zoo nram kub nws ko taw, maj mam hliv maj mam muab tes do do kom nws kov, kom nws hnov hais tias kub txaus na, ces yuav li ntawd. Thaum nws ua tau no lawm no ces koj tsuas noog saib nws puas nqhis dej, yog nws nqhis dej ces koj muab me ntsis dej, muab tug pas haus dej rau ntawd yom, rau lub khob ces maj mam muab rau nws haus me ntsis kom nws lub cev muaj dej txaus. Ces qhov txias no ces yog tias koj xuas nws sov zog lawm ces coj mus tsaus dej txias dua. Yog tsis txias txaus no ces koj muab naj kheem rau hauv cov dej txias ntawd kom txias txias heev ces rov qab coj los npog li no. Ces thaum es daim sov sov no tau 5 nas this na, ces peb muab ib qho ib txoj phuam txias txias os, sawv dej muab tsi kua txias txias ntawd los txhuam txhuam nws hauv siab li no li 30 seconds, 30 seconds, 30 seconds ntawd tag ces mam li muab daim kub kub los npog rau no na. Ces yus ua li ntawd peb zaug ces qhov kawg ces yog qhov txias txias ntawm hauv siab no na. Ces tam sim no nws kuj nyob ok no ces peb yuav thov Vajtswv rau nws na. So koom siab peb thov Vajtswv. Leej Txiv nyob saum ntuj, ua koj tsaug uas koj pub txoj sia rau peb muaj neej nyob, peb noj qab nyob zoo, peb qhuas koj lub npe. Tam sim no kuv yuav pab kuv tus viv ncaus no thov koj foom koob hmoov rau nws, kom nws lub cev ntaj ntsug yuav zoo, yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, kom nws tej plab kub kub plab mob ntawd ploj mus kom tag, thiab kom nws qhov uas mob taub hau ntawd ploj mus kom tag thiab kom nws yuav noj qab nyob zoo, kom nws lub cev yuav khov kho. Peb ua koj tsaug hauv Tswv Yexus lub npe, amen. Qhov no dej ib nyuag txias zog ces koj tshem ko taw rau ib sab tod. Es kuv muab qhov dej kub kub no los txhab me ntsis zog. Tau kub txaus koj sim rov qab muab taw rau no. Puas tau kub? Kub txaus los? Ok, ces daim no yog daim txias txias na, nws ua tau 5 nas this daim kub kub no na, ces kuv yuav muab daim txias txias no los tso ntawm nws xub ntiag ces muab kos kos li no rau nws tej plab thiab xub ntiag li no 30 second, yog 30 seconds tag ces mam muab daim kub kub kuv nyuam qhuav thau ntawm microwave no los ua ntxiv 5 nas this. Ces yog nej pheej ua kub 5 nas this, txias 30 second, ua kub txias kub txias no ces kawg li ntawd na. Ces kuv muab, thaum koj ua na, tus neeg hauv nws kuj tsis hnav tsho tej ntawd ces koj ua tib zoo no es kom npog nws na, kom lawv txhob pom nws lub xub ntiag. Koj ua no ces koj mam muab daim tom no tshem na. Koj ua no tag ces koj muab nws txhuam txhuam li no ntawm nws tej hauv siab. tej tav tej plab tej no. Ua li no 30 second. Mas thaum xub thawj mas koj muab daim kub kub tshem mas nws hnov txias txias heev os. Tab sis ua ib chim ces nws kuj thev tau thiab. No puas ok? Koj li no tag lawm ces mam muab daim kub kub heev no los npog. Daim no kuv nyuam qhuav thau los mas nws sov sov heev os. Yuav tsum tau muab daim no thaiv. Ces muab daim no yaws li no. Thaiv nws li no ces mam muab daim kub kub no los tshooj rau saud. Puas kub koj? Tab tom los. Ua no ces koj mam muab daim es koj daim txias zog es koj muab thau ntawd na yom, rov qab quav zoo zoo ua peb ya ces coj mus rau hauv microwave dua, coj mus tso li 5 nas this tej ntawd kom sov so. Daim no yog daim txias kuv nyuam qhuav muab tsi kua tag na, ces daim no, qhov no yog qhov kawg es peb ua, kuv ua ntawd rau nej saib. Ces daim no kub kub ces muab daim no tshem li no. Ces muab nws txhuam li no, txhuam li no 30 second. Qhov no ces ua pab ob lub ntsws kom dim pa thiab ua hauj lwm zoo. Ua tag li no lawm no ces mam li muab daim no tshem. Muab daim no tshem ces muab ntaub so kom nws qhuav. Ces peb mus ua nram ko taw no na. Nram ko taw no ces qhov no yog kub os, ces nws rho taw, koj rho taw mus rau, tuav li ko kuv tshem lub no tso. No ces muab ko taw tso lub txias no na, 30 second. Tso los, yog npog tsis tshuam tag qhov kub kub ntawd no ces koj muab tes ua no kom npog tag. Thaum koj muab kub kub ua no ces nws cov qhov nqaij hauv qheb na, tab sis thaum es koj muab txias txias ua no ces nws kaw, ces khoom phem khoom khwb hnyiab tej ntawd twb nkag tsis tau mus rau hauv cov qhov nqaij ntawd. Puas txias os? Txias heev no. No kuv txhob txwm tso ces dej txias txias heev. Yog tias nws thev tau kub es koj ua kub li nws thev tau, thaum txias koj ua txias txias li nws thev tau no ces nws ua hauj lwm zoo tshaj na, nws ua rau koj cov ntshav tej ntawd khiav zoo tshaj. Ua li no tag ces koj tshem taw kuv muab no tshem tso. Muab ko taw tso hauv lawm. Thaum muab ko taw tso no ces koj muab txiv phom no ces koj yeej so kiag nws ko taw li no kom qhuav. Ces peb twb ua ntawm hauv siab tag lawm, twb muab ua qhuav tag ces ua ko taw li no kom qhuav tag ces yog nws nqhis dej ces muab dej rau nws haus kom ntau ntau heev, rau qhov ua no ces nws lub cev tawm tawm ces tsis tshua muab dej lawm. Ntawd tag ces nws yuav tsum so 30 nas this na, 30 minutes, kom nws cov ntshav dawb thiaj li muaj ntxiv na, ces nws thiaj li kov tau kab mob tej ntawd. Ces peb tshem qhov es naj kheem ntawm nws caj qwb no, thiab peb tshem daim ntaub es kuv muab ua sov sov hauv nws nrab qaum no. Koj tig me ntsis. Ces nws pw li no 30 nas this kom nws cov ntshav dawb muaj ntau zog na. Ces peb txoj kev kho mob hydrotherapy nws los xaus li no, ua tsaug uas nej saib daim video no.